General Peter Gatitiaka, chicken ya lose bang in dira. In look young mundan, lose can wood for a ball, men all me, me join up, soon as, killing us, a chapel. They chapel one guy, you did it. Chapel, we learn bang, the two bed, the dead, ya, the jan, the poor, all the young, we got one. Young, the can go pull, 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 get a tung, or you get a young, was, done, ya, ben, wa. General Peter Gatitiaka, chicken ya lose bang in dira. In look young mundan, lose can wood for a ball, men all me, me join up, soon as, killing us, a chapel. They chapel one guy, you did it. Chapel, we learn bang, the two bed, the dead, ya, the jan, the poor, all the young, we got one. Young, the can go pull, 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 get a tung, or you get a young, was, done, ya, ben, wa. Kä James Kɔŋ Cuɔr Alɛ. Jubɛ cuɛ ni lul mɛ ca liŋ ci Kɔŋ Mayɔt. Kä ci na rut baŋ Kɔŋ Col ɛ ko̱r mɛ jiɛ. Wen ti wi̱i̱ yuɔr pɛn baŋ ci kɛ dual ma Darfur ma Nubɛ ci kɛ te wa̱ny wa̱ny. Na ca rɔ thiäŋ ti Kɔŋ Cuɔr Alɛ kuɛl a buc ciɛ luny. Jɛlɛ kɛ jɛ nyuŋ wäl ca dɛk kɛ wä cäŋ a nyur. Nyur wa ko̱ŋ ni kɛ baŋ ci kɛ cu riaw ni kɛ diaal Kɔŋ ɛ la ko̱r. Ca lɛ si ni a ci lɔ. General CDR James Kɔŋ Cuɔr Alɛ. Jubɛ cuɛ ni lul mɛ ca liŋ ci Kɔŋ Mayɔt. Kä ci na rut baŋ Kɔŋ Col ɛ ko̱r mɛ jiɛ. Wen ti wi̱i̱ yuɔr pɛn baŋ ci kɛ dual ma Darfur ma Nubɛ ci kɛ te wa̱ny wa̱ny. Na ca rɔ thiäŋ ti Kɔŋ Cuɔr Alɛ kuɛl a buc ciɛ luny. Jɛlɛ kɛ jɛ nyuŋ wäl. Ca dɛk kɛ wä cäŋ a jur. Jur wa ko̱ŋ ni kɛ baŋ ci kɛ cu riaw ni kɛ diaal Kɔŋ ɛ la ko̱r. Ca lɛ CDR. General ci pua̱a̱r kar wuɔth kar kuɔth ɣöl nyaŋ ni jɛ jɛ kɛ kil ca lip ja̱ŋ cɛm jɛ. Thok tɛk kä Makal yuɛ kä mɛn kɛ yɛ wuɔr piny. Ci ji̱ nuk kɛn gaa yɛ lɔc ki̱i̱r wuɔth ko̱r. Ci dual jɛn mɛ yɛ ŋuɛr jɛ kɛn nɛ. Jɛn nɛ yic bet kɛ ca yun ma nyaŋ. Kurɛ jɛ guay ki̱i̱r kuny ni rɔ cu bikɛ rɛw baŋ. Bikɛ cu bar piny. Lät lɔɔr bi yɛn ɛ kɛn ɛ ki̱i̱r ya ko̱r ŋuɔk. General ci pua̱a̱r kar wuɔth kar kuɔth wuɔth nyaŋ ŋäcɛ ciɛ kɛ kil ca lip ja̱ŋ kɛm jɛ. Cuɔp dee kä Makal yuɛ kɔmɛndo kɛl i̱ wuɔr piny. Ci ji̱ nuk kɛn gaa ɛ lɔc ki̱i̱r wuɔth ko̱r. Ci ji̱ dual ji̱n mɔc ŋuɛr jɛ kɛn dɛ. Kɛn nɛ yic bet kɛ ca yun ma nyaŋ. Kurɛ jäl kuay ki̱i̱r kuny ni rɔ cu bikɛ rɛw baŋ. Bikɛ ji̱ bar piny la jɔr di yɛn ɛ kɛn ɛ ki̱i̱r ya ko̱r ŋuɔk. Kä guic wi̱c jɛ jaak General Gatwec Dual, gar mi ci mi̱ny curɛ ba. Lɔcdɛ cärɛ lɔc bok cuɛ ɣöö rɛl yɛ cup rɛydɛ mul wal. Cuɛ jek cikɛ ŋɛny mamän ca lɔw luɔth tuɔ̱ŋ diaal kuɔr ya tɛrɛ lɔw nuäär. Ca yɛ wut tuɔ̱ŋ liɛɛl kä kuäär ko̱o̱r. Kä guic wi̱c jɛ jaak General Gatwec Dual, gar mi ci mi̱ny curɛ ba. Lɔcdɛ cärɛ lɔc mok cuɛ ɣöö rɛl yɛ cup rɛydɛ mul wal. Cuɛ jek cikɛ ŋɛny mamän ca lɔw luɔth tuɔ̱ŋ diaal kuɔr ya tɛrɛ lɔw nuäär. Ca yɛ wut tuɔ̱ŋ liɛɛl kä kuäär ko̱o̱r. Tëëkɛ mi ca dhɔl nuäär mɛ yɛ man bɛn ci na nyɛth. Kua̱r ko̱o̱r ta̱ŋ ti jɛ John Both Keny ma bo̱o̱r dhɔl. Jɔw lam dhɔl min jur kɛ tuar juɛl kɛ thok col kɛ ka yɔc nyal wä ka̱a̱k. Kɔ kɔŋ ma kal kɔl kɛ waŋ tiɔk kɛ ka wär ma nyaak. Dhur ruac kɔŋ ruac dhɔl a ya dhɔl nuäär. Kuɔc muk kɛ ya kuɔl kɛ yɛ dhɔl ma bi thok yɛn. Kɛ bi ya dhɔl nuäär mi mal bɛn a yi na nyɛth. Tëëkɛ mi ca dhɔl Nuäär mɛ imal ben ci na nyɛl. Wär ko̱o̱r da̱ŋ di nyɛ John Paul Theng ma bo̱o̱r dhɔl. Dhɔl lam dhɔl min juɔl kɛ tuar yuɛl kɛ thok juɔl kɛ ka yuany nyal wuth ka. Kɔ kɔŋ ma kal kɔl kɛ waŋ jiɔk kɛ ka wär ma nya. Du ruac kɔŋ wai dhɔl ya dhɔl Nuäär. Wai mɔn ya dhɔl kɛ yɛn dhɔl ma bi su yɛn. Wai mɔn ya dhɔl kɛ yɛn dhɔl ma bi su yɛn. Wai mɔn ya dhɔl kɛ yɛn dhɔl ma bi su yɛn. Wow. This is the best song ever. Mi go̱o̱r din, mi go̱o̱r. Yes, Abirkin, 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 Abirka. Ca yes kä Abirkin, Abirka. Ca yes kä Ban Ki-moon. Ca yes kä America. Ca yes kä Obama. Ca yes kä Abirkin, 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 Abirka. Ca yes kä Abirkin, Abirka. Ca yes kä Ban Ki-moon. Ca yes kä America. Ca yes kä Obama. Ca riek ya yɛn ŋä South Africa i̱ tëëk ruɔn. Ka di̱i̱t dee ya nuŋ ji̱ Nubi ji̱ Nuɔ̱ɔ̱ri. Nɔmɔ bi yɛn i̱ ca cäŋ dɔ̱ŋ duŋ ya man Nuɔ̱ɔ̱r. Ca kuɔrɛ yɛn ŋä South Africa i̱ tëëk ruɔn. Ka di̱i̱t dee ya nuŋ ji̱ Nubi ji̱ Nuɔ̱ɔ̱ri. Nɔmɔ bi yɛn i̱ ca cäŋ dɔ̱ŋ duŋ ya man Nuɔ̱ɔ̱r. Ca yes kä Abirkin, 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 Abirka. Ca yes kä Abirkin, Abirka. Ca yes kä Ban Ki-moon. Ca yes kä America. Ca yes kä Obama. Ca yes kä Abirkin, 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 Abirka. Ca yes kä Abirkin, Abirka. Ca yes kä Ban Ki-moon. Ca yes kä America. Ca yes kä Obama. Gat wi̱i̱ duel kɛnɛ kɔaŋ cuɔr an lɛy. Gat wi̱i̱ duel kɛnɛ kɔaŋ cuɔr an lɛy. Gat wi̱i̱ duel kɛnɛ kɔaŋ cuɔr an lɛy. Ci yiëë bi ja̱ŋ ni tha̱a̱ŋ kiɛn nuɔ̱ɔ̱r wee. Gat wi̱i̱ duel kɛnɛ kɔaŋ cuɔr an lɛy. Gat wi̱i̱ duel kɛnɛ kɔaŋ cuɔr an lɛy. Gat wi̱i̱ duel kɛnɛ kɔaŋ cuɔr an lɛy. Ci yiëë bi ja̱ŋ ni tha̱a̱ŋ kiɛn nuɔ̱ɔ̱r wee. Ca yes kä Abirkin, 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 Abirka. Ca yes kä Abirkin, Abirka. Ca yes kä Ban Ki-moon. Ca yes kä America. Ca yes kä Obama. Ca yes kä Abirkin, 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 Abirka. Ca yes kä Abirkin, Abirka. Ca yes kä Ban Ki-moon. Ca yes kä America. Ca yes kä Obama. ወይ ሃሚ፣ ወይ ሃሚ፣ ከሆዱ ያዘነ ሰው። ወይ ሃሚ፣ ወይ ሃሚ፣ ከልቡ እየተከፋ። ወይ ሃሚ፣ ወይ ሃሚ፣ በዚች ምድር ላይ ሲኖር። ወይ ሃሚ፣ ወይ ሃሚ፣ አንገቱን እየደፋ። ወይ ሃሚ፣ ወይ ሃሚ። ሺ መድዬ መሏ፣ ሺ መድዬ መሏ፣ ሺ መድዬ መሏ፣ ሺ መድዬ መሏ። ሺ መድዬ መሏ፣ ሺ መድዬ መሏ፣ ሺ መድዬ መሏ፣ ሺ መድዬ መሏ። ሺ መድዬ መሏ፣ ሺ መድዬ መሏ፣ ሺ መድዬ መሏ፣ ሺ መድዬ መሏ። ሺ መድዬ መሏ፣ ሺ መድዬ መሏ፣ ሺ መድዬ መሏ፣ ሺ መድዬ መሏ። ሺ መድዬ መሏ፣ ሺ መድዬ መሏ፣ ሺ መድዬ መሏ፣ ሺ መድዬ መሏ። ሺ መድዬ መሏ፣ ሺ መድዬ መሏ፣ ሺ መድዬ መሏ፣ ሺ መድዬ፣ ሺ መድዬ፣ ሺ መድዬ፣ ሺ መድዬ መሏ፣ ሺ መድዬ፣ ሺ መድዬ፣ ሺ መድዬ መሏ። Ca yes kä Abirkin, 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 Abirka. Ca yes kä Abirkin, Abirka. Ca yes kä Ban Ki-moon. Ca yes kä America. Ca yes kä Obama. Ca yes kä Abirkin, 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 Abirka. Ca yieth kä Apirkir Apirka. Ca yieth kä Ban Ki-moon. Ca yieth kä Amerika. Ca yieth kä Obama. Ca riɛk ya yiɛn ŋä South Africa i̱ tëëk ruɔ̱n. Gatdit a ya nuŋ ji̱ Nubi ji̱ Nuɔ̱ɔ̱ri. Nɔmɔ bi yɛn i̱ ca cäŋ dɔ̱ŋ duŋ ya man Nuɔ̱ɔ̱ri. Ca kuäär a yiɛn ŋä South Africa i̱ tëëk ruɔ̱n. Gatdit a ya nuŋ ji̱ Nubi ji̱ Nuɔ̱ɔ̱ri. Nɔmɔ bi yɛn i̱ ca cäŋ dɔ̱ŋ duŋ ya man Nuɔ̱ɔ̱ri. Ca yieth kä Apirkir Apirkin Apiri Apirika. Ca yieth kä Apirkir Apirka. Ca yieth kä Ban Ki-moon. Ca yieth kä Amerika. Ca yieth kä Obama. Ca yieth kä Apirkir Apirkin Apiri Apirika. Ca yieth kä Apirkir Apirka. Ca yieth kä Ban Ki-moon. Ca yieth kä Amerika. Ca yieth kä Obama. Gat wi̱i̱ duel kɛnɛ kɔaŋ cuɔr raan lɛy. Gat wi̱i̱ duel kɛnɛ kɔaŋ cuɔr raan lɛy. Gat wi̱i̱ duel kɛnɛ kɔaŋ cuɔr raan lɛy. Ci yieth kɛ ja̱ŋ ni tha̱a̱ŋkiɛn nuɔ̱ɔ̱r wee. Gat wi̱i̱ duel kɛnɛ kɔaŋ cuɔr raan lɛy. Gat wi̱i̱ duel kɛnɛ kɔaŋ cuɔr raan lɛy. Gat wi̱i̱ duel kɛnɛ kɔaŋ cuɔr raan lɛy. Ci yieth kɛ ja̱ŋ ni tha̱a̱ŋkiɛn nuɔ̱ɔ̱r wee. Ca yieth kä Apirkir Apirkin Apiri Apirika. Ca yieth kä Apirkir Apirka. Ca yieth kä Ban Ki-moon. Ca yieth kä Amerika. Ca yieth kä Obama. Ca yieth kä Apirkir Apirkin Apiri Apirika. Ca yieth kä Apirkir Apirka. Ca yieth kä Ban Ki-moon. Ca yieth kä Amerika. Ca yieth kä Obama. Wey hami, wey hami, kɛ hodi ya zɛnɛ sɛw. Wey hami, wey hami, kɛ libi yɛ tɛkɛ. Mal mi gɔaa kɛ thiaŋ, ɛn Gai Bol kɛ Naath News Network, cɛ nɛ ɛn thiani kɛ thok Naath kɛ thok nɛni diaal. Ci mɛ ŋäc kɔn kɔn diaal, ci do one, two more hour, kɛ four more hour, kɛ depend kɛ time na thin ɔ, bɛ cop kɛ midnight. Cɛ ku thuŋ bak, kɛ wunɛ ca cäŋ 15 bä, somewhere kä Africa, kɛ Europe, cɛ ku thuŋ, la wä ca cuŋ, cɛ ku thuŋ cäŋ 15. Ci mɛ ŋäc kɔn ni ciaŋ a lo ni bi run wäl bikɛ thiaŋ kɛ next couple hours. Kɛ midnight, bi run wäl bikɛ thiaŋ te nak nɛ kɔn kä Juba, kɛ any other city across the country. La kɔn ɛ kɔn team kɛ run da̱ŋ bäŋuan ɛ ci wä. Kɛn kɔn mɛ pɛl kɛ team kɔn kɛ. Ɛn walɛ, ɛn wääri, bin run ɛ cop dee ti cop wäl bikɛ thiaŋ kɛ banɛ kɔn banɛ kɛ team. Ɛ jɛn ci guic kɛ my background. Information lat kɛ Nuɛr diaal wi̱i̱ mɔ nɛy diaal ti kä social media, ram ti gua̱a̱r mi ti thin. Bi profile bi ji̱ change. Mi ŋut di ku Nuɛr kɔn team. Ca rial kɛ Nuɛr diaal tin te kɛ account kä social media, bi profile bi share, bi change kɛ picture ci nɛn jɔk mɔ. I hope ni jɛ ti ji̱ kiɛ te rat diɛn mi thil yɛ ji̱. Ni ji̱ new Facebook user pay ben pay ti kɛ account. So buk rat diɛn mi ti kɛ profile like this jɛ nɛnɔ. Ti kɛ different design. Ti ca tok ni kɛ 10, 7 years ago kiɛ 8 years ago. Kɛ tin by design walɛ kiɛ thar kɛ jɛ. Anything mi ci fik kɛn diaal fɛr kɛ ji̱ in the same side. Same thing. Different style. Ɛn mi nhɔk mi di fik bi profile bi change kɛ jɛ. Nɔmɔ a jɛn ɛn bi kɔn diaal a ŋa̱c kɛ run a bakɔ kiɛ kɔr tha̱a̱ŋ naŋ bärɔw kiɛ dhieec kiɛ ŋuan. Bi nɛ kɔn tëë ci kɔn tëë ca näk kä Juba. Banɛ kɛ tim kɔn diaal. And then bi topic dan kä social media tokɛ kɛ Friday, wänɛ kä Sunday. Ba tiɛmdan kɛ nɛɛkɔ. Jɛn bi raan bi ruac kärɔadu bi ben kä show mi ca rialikä bi ruac thi̱n. Bi ram mi ci survive mi ci kɛn kɛ cɛŋ mɔ bi ruac kɛ ɛn show. Mi nhɔk kɛ jɛ bɛ ben kiɛ bi ruac kärɔadɛ kɛ diaal pɛrkɛ kɛ ɣöö ti kɔn wi̱i̱ ti guur. Cäŋ ni city kɛl ti na city ti la wä ci ni diaal ben gua kɛl state kɛl kɛ province kɛl ti na mɛ guaadɛ. Nɔmɔ jɛn information lar kɛ gan wɛr diaal wur ni banɛ nɛ kɔn team banɛ weekend mɛ youth la wä team kɔn nɛ kɔn personal topic ni all those things ti lat kɛ social media banɛ kɛ put aside. Ku bi la liɛ banɛ lɔ thin kɛ next week. Weekend mɛ cäŋ team kɛ team kɔn nɛ kɔn ca nɛk kä Juba, South Sudan kiɛ other city across the country. Ni ti cop 20 plus thousand ti ca näk. Just kɛ period of less than 2 months. Ca kɛ massacre, ca kɛ näk, and then there is no evidence gua ca kuny thin ku ca pa̱nykiɛn ca kɛ waŋ riwdiɛn diaal, 80% of people ca kɛ waŋ. And then tha̱a̱ŋdiɛn kɛn diaal ca kɛ yak year. That's how ci kɛn evidence ci kɛn destroy kɛ jɛ ku ca gua ca kuny thin ca wä nɛ. Nɔmɔ jɛn ku kɔn ɛ ku la tiɛm kɛ jɛ ku nak kɛ just ku kɛ Nuɛri ca kɛ näk ku kɛ politician ni. Kɛ wä thilɛ community kɛl mi cäŋ ci coup tuɔɔk, if there is a coup, can you assume there is a coup, but ŋäc kɔn thilɛ. Do you think tëëkɛ thok duël kɛl mi dee nak? Mi dee coup lat, I mean. No, thilɛ. Mi nak kɔn wecdan thilɛ government. System mi nak kɔn kɛ tribal line. Cɛ kɔn nak kɛ political issue ku ti kɛ coup mi ca lat thilɛ jɛ. Thilɛ coup. A cäŋ ca coup lat for sure. There is no way. Thok duël kɛl kɛɛliw. Dee kɛ ram kɛl dee kɛn a support. Kɛ ɣöö ci raandiɛn jɛ ben nhial go̱o̱rɛ ciëëny, therefore mi cɛ duɔk la ko̱r. Ci mi jɛ tuɔɔk ba nɛy diaal nɛ ku kɛn ji̱ dhuaariɛn, therefore tekɛ liŋ thi̱n. Tekɛ ŋäc thi̱n, I mean. Mɛ impossible. Ram ti disability. Ram cu kɛ te kɛɛl kɛ gaat kɛ. Cɛ bɛ cieŋ kä city kɛ any city derɛ kuɛn a jek thi̱n derɛ tɔc derɛ cieŋ gɔaa. Do you think tekɛ liŋ ku tekɛ Nuɛri politician lɛt ku ki lɛt change kɛn country? Ŋäc ŋu thi̱n thilɛ jɛ cikɛ nɛy diaal la ja lɛt politician ni. Not even thok duël kɛl. Kɛ nɛy ti ci ti kui̱ ku there has to be a change within that system. Ci mëë ca lat kɛ December 6, 2013, nɛy ti nyuur cikɛ Nuɛri. Kɛ ji̱ South Sudan diaal tëë guic ɛ, we need to transform the rebel movement to be a system cɔal political party. Ɛ jɛn ɛ transformation ɛ go̱r kɛ ku din a ji̱ ɛn kä bush mentality din a ben kɛ real issue, what we call government of South Sudan. So nɔmɔ a jɛn ɛ cu dueer kä lukɛ ciɛ nyɛ ni tin ci jek ku ba wec ruac kɛ wec ti kɔn thin today. Terrible situation kä South Sudanese diaal ni di ŋuan cuc kɛ ca wec ca liip ku thim cam kɛ. Ɛ jɛn. Information lar jɛ Nuɛri diaal wu raan profile bɛ change. Bɛ change kä wec ca rialikä Nuɛri diaal kä West in general. In particular, Nuɛri diaal ti kä West, kɔn Nuɛri diaal ti kä West, ca rialikä ɛn tiɛm Nuɛri ba host ɛ Nuɛr House kä Clubhouse. Ɛ jɛn ni dɔ̱ŋ ca rialikä Nuɛr House bɛ tiɛm Nuɛri ɛn walɛ kɛ run da̱ŋ well after ca Nuɛri näk. The Nuer House kä Clubhouse bɛ nɛmɛ bɛ moderate. Ca ni ti ŋuan ca kɛ invite Nuer political leader thuk duël kɔ̱kiɛn ti go̱o̱l. Nɛy ti guic kiɛ nɛnɛ mëëdan ci kɛn denounce, thilɛ kum ca lat nak ni Nuer ca genocide ca lat. Ca riw Naath ca kɛ invite kɛ bikɛ ben kä Naath House. Naath House ba level a public kɛ Friday. Ala wu ba level a public bi nɛy diaal bikɛ ben bi na ruac kɛ thuk di go̱o̱l English, Arabic kɛ thok Naath. Ɛn thok go̱o̱l bi ruac kɛ ji̱ bi ruac kɛ jɛ. Thuk da̱ŋ diɔ̱k bi na ruac kɛ run English, thok Naath and Arabic. So bi na ruac kɛ thok kɛl ɛn cɛ nhɔk bi ruac kɛ jɛ. Bɛ message bɛ convey kɛ jɛ. So ba liŋ ni diaal. Nɔmɔ a jɛn ca rialikä ɛ Naath House moderator. So ca conclude today, I mean yesterday. Alo ci kɛn agree ku nɛ ba host ɛ Nuer House. Nuer House kä Clubhouse. So ca rialikä ba stream ɛn nɛy diaal ti te kä social media kä Facebook. Ɛ ram kɛl thi̱n kä Naath News Network. Kɛ nɛy kɔ̱kiɛn diaal ran kɛ show nikiɛn bi ran stream. Kɛ ɣöö ba lɛl a public kä ŋa̱t kä Naath House kiɛ Nuer House. Ba lɛl kä public, ba lɛl a public. And then bi nɛy tekɛ access kɛ ɣöö bi nɛy ben stream kä social media. I'm running Naath News Network through StreamYard. So bɛ stream kɛ lo̱c ci mɛ cɛ lɛl kɛ last time. You think about last 2 days, 3 days ago. Jɛn wee bɛ nyɔk stream kɛ jɛ. Bia liŋ ni jiöth nath cia pua̱ny nath cia kɛ bi nɛn. Ku Clubhouse pua̱ny nath kɛ jiöth kɛn kanɛ moc kɛ video yet. Bi liŋ ni jiöth nath. Bi ci ran bi nɛn bä kiɛ dɔ̱ŋ kiɛ bi nɛn bä nööŋ ni jiöth ɛn jɔw nath. Kɛn i̱ diaal ruac ba bi liŋ guɔth mɛ kä Naath News Network. So cäŋ wi̱i̱ kä Naath House kiɛ Nuer House. Bɛ ŋut bä bu liŋ ni jiöth nath ti pua̱ny ran kiɛ bu nɛn mi ti ka kan thi̱n. So Nuer House mi ci ji̱n bä mɛ thi̱n, make sure mi ŋäc ji̱ ɣöö ti access kɛ ŋa̱t kɛ Clubhouse. Make sure ɣöö ci request kɛ bi ji̱n ram bi ji̱n ɛ ba jɛ add thi̱n kɛ bi cu liŋ kɛ phone du. Kiɛ bi liŋ gua̱a̱th mɛ kä Naath News Network. So bi naath bi jiöth kiɛ liŋ ni ri guul politician ni kɔn ti Nuɛri kɛ ni kɔ̱kiɛn bi ruac. Kä nɛ mɔ ca rialikä kɔn ni ruac ran kɛ social media mi ti kɛ show, make sure ci stream to your show in la di ci lat bä lɛl jɛ ci mɛ jɛ lɛl cäŋ dan jɛ wee bä lɛl jɛ ku ni wun jiöth nath. Bi moc kɛ device ni ti bi jɔw bi lath bi te connection kɛ Naath House kɛ phone du kiɛ any mɛ jäl kɛ ji̱ mɔ mɛ dɔ̱ŋ dee connect kɛ jɛ mɔ then bi connect kɛ your stream. Ba liŋ dɔ̱ŋ ti kɛ phone arɔ kɛ phone diɔk. So it will make sense ku ba jiöth nath ba kɛ liŋ. So ni mɔ jɛn wee ba lɛl jɛ. Alo time ca rɛl kɛ ku ba tuk what time? Alo time ca rɛl kɛ 6 p.m. Eastern Time. Both US and Canada, which mean a 10, look like a 10 a.m. Australia time. Alo 6 p.m. a 10 a.m. Australia. Mi a West Coast a 3 p.m., which mean a 7 p.m., 7 a.m. Australia too. Kä Africa Eastern Time, about 6 p.m. kä Eastern Time. So it think about 3 p.m. kä East African Time. Bi kula kä Alaska about 2 p.m., Pacific about 3 p.m., and then Mountain Time about 4 p.m., Central Time about 5 p.m. So 6 p.m. kä Eastern Time. Jɛn time guic bä bi cu guic bä kɛ time kir ji̱ ku bi tekɛ access kɛ show ku bɛ lath kɛ live stream before kanɛ talk, and then bɛ link kɛ the Nuer House. Ɛn dɔŋ ba dɔk kulɛ moderate kɛ jɛ. Ɛn in kula moderate ɔ tin jarɛ lɛkä. It will be a big turnout ku go̱r jɛ Nuer dial bikɛ ben ku bɛ tekɛ guest speaker ti high profile politician kä South Sudan. Not only Nuɛri, ci mɛ lar gɛ nhiam, nɛ kɔ̱kiɛn bikɛ ben ku bikɛ bi ruac thin. Ram ŋäcɛ ca Nuɛri näk for no reason bɛ bi ruac. So tɔk diaal kɛ kɛn latkɛ kä Naath House ki tin ca discuss kɛn ɣöö jɛn bi ɣöö through nɔ na imɔl kɛ mɔ irun for sure ɛ Naath House. So think about time, what time? Mi ti Eastern Time ɛ 6 p.m., mi ti kɛ Central Time ɛ 5 p.m., mi ti kɛ Mountain Time ɛ 4 p.m., mi ti kɛ Pacific ɛ 3 p.m., mi ti kɛ Alaskan Time ɛ 2 p.m., mi ti kɛ Hawaii ɛ 1 p.m. So mi ti kɛ Australia kɛ Eastern Australia, Victoria 10 p.m. 10 a.m., sorry, 10 a.m. La wä kä Eastern Australia. So mi ci wä kä Western Australia, think about 3 p.m. maybe. I don't know what their time difference is. I think 3 p.m., maybe like that. Or 4 p.m., 3 p.m. I don't know time zone kun kä yɛn ji̱ Australia. Ti kä Africa, Eastern Africa, 10 p.m. So 10 p.m., 6 p.m., sorry, 6 p.m. kä East Africa time. East African time is 6 p.m. So ku mi ɛ 6 p.m. kä East Coast, kä Africa, kä Ethiopia, I think look like it's 6 p.m. And at the same time bi 6 p.m., 6 p.m. kä Ethiopia, kä la, which mean kä West Coast United States, but take about 3 p.m. So that's it, the way it is. You know how it work. Maybe don't hear correct. Maybe bi Google. You gonna Google that, bi tam bi guic bä tam gɔaa min loro kɛ ji̱. Bä stream gua̱th mɛ kä Naath News Network ni diaal bi kɛn nɛn tin la tekɛ social media. Ni diaal ruac kä Clubhouse kɛn diaal bi liŋ gua̱th mɛ ci la run ci lɛl caŋɛ dan. Then bi jiöth bi liŋ ni jiöth kiɛn ni ŋa ruac jɔ bi jɔt bi liŋ. Sometime bɛ tekɛ break time, bɛ tekɛ break ni. Mi na tekɛ break, so bi ŋu tuɔɔk, then bi na commercial, bɛ music bɛ play. Mi ci go̱r bä ben bä kä bia ben jɔɔc kä studio, bi cu ben bä. Bi lɛ ruac, and then kä liŋ kɔn jɔw nath kiɛ kɛn bɛ lath kä bɛ lɛ jɔw nath bɛ lɛ lath piny. Bɛ lɔ ci bi liŋ, ci kɔn bi liŋ, bi ruac ni ji̱n kä studio, kɛ ɣöö min ci ŋa̱c. Ɛ Naath House dɔ̱ŋ bɛ ɣöth kɛ cäŋ kɛl. And then bä luny jɔk kɛ Saturday. And then kɛnɛ Sunday. So bi tiɛm Nuɛri kɔn bi cu thuɔ̱k kɛ Sunday. And then ban loc kɛ nyiŋ kɔn kɛ next week. Nɔmɔ a jɛn information a kam kɔn kä social media kunɛ, banɛ Nuɛri kɔn banɛ kɛ tim. So please share your profile picture kɛ picture tɛ jɔɔdɛ mɛ. Ku jɛn ɛn go̱o̱r kɛ bala nɛy diaal. Thilɛ topic ni kiɛ lat kɔn kä social media. Ɛn ni ji̱ raan tin la nhɔk ki bi lat. Lɛl kɛ kap cuɔ̱ŋ bikɛ jek kɛ next week. Juɔk mɛ tiɛm ni Nuɛri kɔn. Ca rial kɛ Nuɛri diaal wun ɛ message bala nɛy diaal. Weekend mɛ bɛ yɛ tuɔk kä Friday. Run. Thil dɔ̱diɛn mi lät kɔn. Banɛ tiɛm ni nɛ kɔn. Change your profile. Ruac ni kɛ mɛn go̱o̱r bi lat. Kɛ wee ca nɛk nɛ kɔn. Mi ji̱n mi ci survive, you need to speak up. Bi ruac. Bi go̱o̱r bi ben join bi ni kɛ Naath News Network kɛ Naath than Naath tekɛ invite. Ku bikɛ ben. And welcome ku ben bä mi kan jek ku ji̱ ram kɛl mi dɔ̱ŋ ci survive ti kɛ lat information. Wee kɛn kɛ ji̱. Nɛ kɔn nak kɛ di. Ŋu nak nɛ kɔn. Ŋu tuɔɔk kɛ ko̱r. Kɛ ti diaal tɔni ram mi ŋäc jɛ la mi la politician bikɛ bä lat. Gua̱a̱th mɛ kɛ Naath News Network kɛn wä bikɛ wä Clubhouse bikɛ ruac thi̱n. Ɛ mɛ ca i̱ moc kɛ gua̱a̱th ko Clubhouse ca schedule bɛ tekɛ specific people ti ca mention ti ca invited ko bi ruac kɛ tam ca rɛl kɛ bi ruac raan. La wä bi wä kɛ liɛŋ mi kan i̱ schedule thi̱n. Then mi go̱o̱r bia join gua̱a̱th kä Naath News Network. So bi ben bi ruac banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ bi tim. Ɛ jɛn in dee lar yɛ yɛn diaal ba kɔn moc kɛ commercial bä luny jɔk. Then mi go̱o̱r ben yɔ join me. Ku this is the time in go̱o̱r kɔn banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ tim. Ci to gua̱a̱th tɔt ku bi cäŋ bɛ pɛn thi̱n on 15 kä December 2023 bi run wäl bikɛ thia̱a̱ŋ. So bä commercial. Gɔɔyda ca luny ni dɔɔr. Kɔc lɔcda ca luny nyuäär. Nhökda kɛ wi̱c ca jakä dual. Päl kä da̱a̱k cakɔ riɛt mɔt. Pek dee gua̱a̱ yiath kɛ kä kɔɔk. Gɔɔyda ca luny ni dɔɔr. Kɔc lɔcda ca luny nyuään. Nhökda kɛ wi̱c ca jakä dual. Päl kä da̱a̱k cakɔ riɛt thuŋ mɔt. Pek dee gua̱a̱ yiath kɛ kä kɔɔk. Ay, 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 ci wä kɛny ni Kuoth in ca raan mëë näk yɛn män kɛnɛ gaat, te run kɛ gaat. Ci wä kɛny ni Kuoth in ca raan mëë näk yɛn män kɛnɛ gaat, te run kɛ gaat. Cia pal a ji̱ kä ji̱ ri cɛ lia̱a̱ bäl. Cut yɛn ram mi tek rɛy cuni. Cia pal ji̱ kä ji̱ rɛy cɛ lia̱a̱ bäl. Cuɔt kɛ kɛ gua̱a̱th ciek tekɛ. Cia pal ji̱ kä ji̱ rɛy cɛ lia̱a̱ bäl. Gɔaac kä raan ŋä bum kɛn man. Cia pal ji̱ kä ji̱ di cɛ liabäl. Gat tuac kä raan ŋä bum kɛn nyiman. Cia pal ji̱ kä ji̱ di cɛ liabäl. Bäl ketu dek cɛ ram irol. Cia pal ji̱ kä ji̱ di cɛ liabäl. Riw kä tin cia cɛp kɛn gua̱n tɛri wal kä cɛp. Cia pal ji̱ kä ji̱ di cɛ liabäl. Kɛn mi tuaak mi̱eth kä raan kä raan. Cia pal ji̱ kä ji̱ di cɛ liabäl. Raan, raan, raan ŋa. Raan, raan Kuɔth jɛn raan, raan ŋa. Raan, raan, raan Kuɔth. Raan, raan ŋa. Raan, raan Kuɔth jɛn raan, raan ŋa. Raan, raan, raan Kuɔth. Kä raan mɛ raan Kuɔth. Mi kɛ raan kɔn raan. Ɛ cäŋ päl na rɔ kɛ tëëkɛ ti ci bi ruëë. Raan mɛ raan Kuɔth. Mi kɛ raan kɔn raan. Ɛ cäŋ päl na rɔ kɛ tëëkɛ ti ci bi ruëë. Gɔɔyda ca luny ni dɔɔk. Kɔc lɔcda ca luny nyuäär. Nhökda kɛ wi̱c ca jakä dual. Päl kä daak cakɔ riɛt duŋ ŋuɔ̱t. Pekdɛ guay yath kɛ kɛ kɔɔk. Ay, lɛ many mi tɔt. Jɛn waŋ rum mi di̱i̱t mi lar a duɔ̱ɔ̱r mi jiääk a ŋuɔ̱t ɛ jɛ ja̱a̱r wee. Cakɔ ca̱a̱t a jiäk kɛ nac dɛɛl mi ken kac mi la but kɛ wil ɛ tut jɛn ɣöö dee kac. Kɛ but kɛ wil ɛ tut kɛ bɛ ŋɔaŋ ɛ ba kac. Raan derɛ pa̱a̱r lɛ yɔ yec ram raan derɛ pa̱a̱r lɛ yɔ. Raan cɛ kɔn raan. Ɛ cäŋ päl na rɔ kɛ tëëkɛ ti ci bi wee. Raan derɛ pa̱a̱r lɛ yɔ yec ram raan derɛ pa̱a̱r lɛ yɔ. Mi kɛ raan kɔn raan. Ɛ cäŋ päl na rɔ kɛ tëëkɛ ti ci bi wee. Ay, lep many mi tɔt, jɛn waŋ rum mi di̱i̱t, mi lar a duɔ̱ɔ̱r mi jiääk, a ŋuɔ̱t dee jɛ ja̱a̱r wee. A wa yɔt diöödu kɛ kɛɛdu, bɛ riŋ däk a ɣɔw kɛ wiee, ciɛ bɛ pi̱r ni dɔk, kɛ bɛ ŋuaŋ bɛ ben thilɛ juɛlɛ, lunyɛ ni nhiamdu, raan derɛ pa̱a̱r lɛ yɔ, yec ram raan derɛ pa̱a̱r lɛ yɔ. Raan cɛ kɔn raan rat. Ɛ cäŋ päl na rɔ kɛ tëëkɛ ti ci bi ree. Raan derɛ pa̱a̱r lɛ yɔ. Yec ram raan derɛ pa̱a̱r lɛ yɔ. Mi kɛ raan kɔn raan rat. Ɛ cäŋ päl na rɔ kɛ tëëkɛ ti ci bi ree. Gɔɔyda ca luny ni dɔɔk. Kɔc lɔcda ca luny nyuäär. Nhökda kɛ wi̱c ca jakä dual. Päl kä daak cakɔ riɛt duŋ ŋuɔ̱t. Pekdɛ guay yath kɛ kɛ kɔn. Ɛ cäŋ päl na rɔ kɛ tëëkɛ ti ci bi ruëëc. Wala let kebe, kini yene dim dim, selle jam nam kebe. Ray South Sudan. Hey, Simon C. Macheng. Hey, hey. Wang dun kɔn. Woo, woo, yeah. Let's go. Wecɛ lɛt kɛ bɛ tini yɛn ɛ dim dim thilɛ cäŋ ŋam kɛ bɛ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Syria, Libya, Uganda, Kenya, Ethiopia. Yi kɛ ni̱n ku. Liɛŋɛ jɛ. Cɛ ruk a puɔt kɛ liɛth duŋ kä du liaat tëë piny. Jɔk diaal wi̱i̱ a manikiɛn ɛ ba ji̱ ciɛn ɛ kɛn kɔak du ci kuth ɛ tuny i̱ bol ɛ mac jɛ. Tini ji̱n a ka̱a̱k ka̱a̱k ci lɛ ŋuɛ̈ni ka̱a̱k duat tini ji̱n a ka̱a̱k ka̱a̱k. Kam kamdu yɛl yɛlu. Liɛŋdu kɛ kɛm mi cual in wä la rɔ diap tin puɔ̱nydu. Ci thunydi luac a luac baaŋ. Muny mi puɔth tëëkɛ rɛɛt. Cɛ ji̱ ruɛny cɛ gan mi tëëk kua cɛ rɛt kɔɔr. Kɛ ta̱y mi la wä dueny ni rɔɔdɛ jueedu. Wa ji̱n kuäär. Lo̱ŋ nɛy kɛ ŋuaŋ bi kɔ nhɔk waŋdun kuɔn. Thilɛ mi liŋ yɛn a ja̱a̱ŋ. Thilɛ mi liŋ yɛn. Wecɛ lɛt kɛ bɛ tini yɛn ɛ dim dim thilɛ cäŋ ŋam kɛ bɛ. Ray South Sudan. Hey, Simon C. Macheng. Hey, hey. Waŋdun kɔn. Yeah, let's go. Wecɛ lɛt kɛ bɛ tini yɛn ɛ dim dim thilɛ cäŋ ŋam kɛ bɛ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Syria, Libya, Uganda, Kenya, Ethiopia. Yi kɛ ni̱n ku. Ca wi̱i̱ gɛt, ca wi̱i̱ gɛt. Duŋdu cɛ rɔ cuɔth aliw cini kɛ li̱thiaŋ. Ni rɔkɛ kɛ bakɛ juäk lip kɛ tɛl. Yɛn cueri kɛn luɔc nath cuɔp bɛ rɔ a ka̱n kɛ ni cu wi̱c. Yɛn ja̱ŋ thilɛ cämi kɛn yɛn a cɛp cu mɛn cam. Bul yɛn kɛ mɛn nath kɔ nath ka̱n kɛ ram mi ram mi cam. Bakɛ cu wi̱c ja̱ŋ, bakɛ cu wi̱c ja̱ŋ cam a ŋuak liac in wöör. Thilɛ mi pen ko̱r bakɛ ko̱r pɛl ci Riɛk Macar nyur wi̱i̱ kɔam. Bɛ kuɔn kɛn a kɔam kɛ nath cu kum kɛɛl. Bɛ cu du thi̱n ci wä gua̱n di̱t ram mi ti kɛ ti̱i̱t a ti̱i̱t ram mi ti kɛ lɔc ti̱i̱t. Wecɛ lɛt kɛ bɛ tini yɛn ɛ dim dim thilɛ cäŋ ŋam kɛ bɛ. Ray South Sudan. Hey, Simon C. Macheng. Hey, hey. Waŋdun kɔn. Yeah, let's go. Wecɛ lɛt kɛ bɛ tini yɛn ɛ dim dim thilɛ cäŋ ŋam kɛ bɛ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Syria, Libya, Uganda, Kenya, Ethiopia. Yi kɛ ni̱n ku. Liɛŋɛ jɛ. Thilɛ kɔ bɛl kɛ kuth bakɛ bɛl ji̱ liak gat kɔ. Ci ciandɛ jiäk kɛ cieŋ ku. Lɛ di nɛy yɛ jiäk thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi go̱o̱r nɛy yɛ kä ji̱. Ci piny waŋ, ci piny ko̱o̱t, ca wec däk, ca wec waŋ. Guɛcɛ naath piny, naath cikɛ li̱w. Ja̱a̱ŋ bakɛ yɛ kɛp teni. Thilɛ ram mi bakɛ päl wee, cäŋ danɛ bakɛ cuk wi̱c. Guɛcɛ naath, cäŋ a tɔŋ rɛ tɛt kɛ naath, thilɛ kɛ Jubɛ bɛ waŋ. Thilɛ gat kɛnɛ duaŋ ti bakɛ pärɛ South Sudan. Ɛn ram mi bi raan look, ram mi bi Nuäär look, jɛn bɛ jiɛn. Mister C alongside DJ Cheng. Wecɛ lɛt kɛ bɛ tini yɛn ɛ dim dim thilɛ cäŋ ŋam kɛ bɛ. Ray South Sudan. Hey, Simon C. Macheng. Hey, hey. Waŋdun kɔn. Yeah, let's go. Wecɛ lɛt kɛ bɛ tini yɛn ɛ dim dim thilɛ cäŋ ŋam kɛ bɛ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Syria, Libya, Uganda, Kenya, Ethiopia. Yi kɛ ni̱n ku. Liɛŋɛ jɛ. Wecɛ lɛt kɛ bɛ tini yɛn ɛ dim dim thilɛ cäŋ ŋam kɛ bɛ. Ray South Sudan. Hey, Simon C. Macheng. Hey, hey. Waŋdun kɔn. Ca gat gul kɛnɛ man, ca Nuɛr mi̱eth ni thil ran. Nyami duŋ ti̱i̱t ɛ ba kɛm kɛ ba nyɔk ni kɛ näk. Ca wut kɛn bo̱o̱ cɛn ni kɛ cɛ. Ca gat bul kɛnɛ man. Ca nuɔ̱ɔ̱r miɛn ni kɛ riŋ ran. Nyami duŋ ti̱i̱t ɛ ba kɛm kɛ ba nyɔk ni kɛ näk. Ca wut kɛn bo̱o̱ cɛn ni kɛ cɛ. Kuac lɔc Nuäär ca cɔl dual, kɔrɛ mɛn Nuäär wee kɔn luaŋ. Ɛ kän ja̱a̱ŋ ɛ kɔn nɛn ɛ mi lual, bi kɔn cuac can kiɛn, amäni cäŋ kɛl. Ɛn cuɔ̱mani yɛ Nuäär, kɔrɛ mɛ ci kɔn tɛr ni kuäär. Kam dan kɛ ja̱a̱ŋ ci di̱t ni dual, kɛ nɛmɛ ca go̱r kɛ dual, ca Nuäär mät puɔ̱n ni wal. Ca gat bul kɛnɛ man, ca Nuäär mi̱em ni kɛ riŋ ran. Nyami duŋ ti̱i̱t ɛ ba kɛn kɛ ba nyɔk ni kɛ näk. Ca wut kɛn moc cɛn ni kɛ cäk. Dee kɔn rɔ̱dan mi cɔl kɛ, dee kɔn cuɔc kɛn ɛ liak, Nuäär ben la tin kɛ. Ca gat bul kɛnɛ man, ca Nuäär mi̱em ni kɛ riŋ ran. Nyami duŋ ti̱i̱t ɛ ba kɛn kɛ ba nyɔk ni kɛ näk. Ca wut kɛn bo̱o̱ cɛn ni kɛ cäk. Min nɛ jɛ pa̱a̱r kɛ dan kɛ ja̱a̱ŋ cɛ däk. Ni kɛ män a wek kɛ gat. Leny kɛn kɔn gua̱a̱th bä. Ci kɔn bä mär pa̱a̱r. Ciek jäŋ a gɛrɛ ni biɛ kär. Ciek Nuäär a gɛrɛ fuji kɛm. Gat jani. Riɛŋ ni kɛn rɛy ji̱ nuɔ̱ɔ̱k. Gat Nuääri. Luɔth kɛn kɔt pɛy ruɔ̱ɔ̱k. Ca gat bul kɛnɛ man. Ca Nuäär mi̱em ni kɛ riŋ ran. Nyami duŋ ti̱i̱t ɛ ba kɛn kɛ ba nyɔk ni kɛ näk. Ca wut kɛn bo̱o̱ cɛn ni kɛ cäk. Ma dee buɔ̱c, lo̱ŋ nɛy ni ɣöö bi rol nyuɔ̱ɔ̱n. Ɣɔn mi ci yɛn ɛ ku tok, ɛn ba buɔ̱mdɛ ku nyuuth. Kamdan kɛ ja̱a̱ŋ, bi ji̱ yi thum ni ko̱r, bi ji̱ yi ku thum ni ko̱r. Dualan kɛ ja̱a̱ŋ, bi ji̱ yi thum ni ko̱r. Kamdan kɛ ja̱a̱ŋ, bi ji̱ yi thum ni ko̱r, bi ji̱ yi ku thum ni ko̱r. Dualan kɛ ja̱a̱ŋ, bi ji̱ yi thum. Ci kɔn luny jɔk nyɔk ɛn Gai Bol kä Naath News Network. Nɛ mɛ information ni jɛn kɛnɛ idial a dɔŋ kɛn ɣan liŋ kiɛ dɔŋ kui̱ ruëëc kiɛ dɔŋ kui̱ time a tok jɛ dɔŋ ciɛ liŋ kui̱ time. Ala wä tiɛm nɛn kɔn ba run kä Nuer, the Naath kiɛ the Nuer House. Ba run kä Nuer House run kɛ 3 p.m. kä Pacific time. Ala wä 4 p.m. Mountain time, 5 p.m. Central time, 6 p.m. Eastern time. Jɛn wee ca lɛl jɛn ɔnɔ. Mi Australia kä Eastern time kä Australia ba 10 p.m., 10 a.m. And then mi ti kä Ethiopia kɛ time mi Eastern time kɛ 6 p.m. dɔŋ ba 6 p.m. kä Ethiopia. 6 PM kä Ethiopia. Wala 6 AM, 6 PM kä Ethiopia. So wä jɛn tam dɔ̱ŋ kɛ rial kɛ nɔnɔ bi nɔŋ bi na tekɛ wä banɛ ni kɔn tim. Ba ruan kä the Nuer House kä Clubhouse. Ci mɛ lar kɛ ni dan ba bin connect kä social media guam kä Facebook kä by stream kä Nas News Network. Bi nɛ kɔ kiɛn bi kɛn stream bä kä show ni kiɛn. Mi ruan ni Clubhouse, mi ruan ni ŋa̱t di StreamYard kiɛ other way in dɔŋ la dɔŋ lɛ di show jɛ. Mi regular Facebook only if dhil ti kɛ two phone kunɛ ba kulɛ liŋ mi ti ka kan kä Nas House. And then bi kulɛ liŋ thin bi jɔɔr bi rɛ ba kulɛ bi liŋ guala di show di thin ɔ ruac du. A jɛn wee dɔŋ lar kɔn kä social media cɛn bä jɛ just information ni jɛn. Ba tok run kɛ wun nɛ ban nɛ kɔn tim. So thil mi cɔal per wec ban nɛ kɔn te ca nɛk regime jiɛk ban nɛ kɛ tim. Kä tam ja ben ni change bɛ tuɔɔk kä South Sudan ku wee ca nak nɛ diaal cikɛ Nuɛr kɛ rɔ̱diɛn te ca genocide kiɛ massacre ca lät kä South Sudanese regime ti kä Juba. Guuri ni wuni ni system gua jɛn goro ji̱ South Sudan. Thil ram nhɔk min te kä Juba. Min dan ci government. Nɛ kɔn kur ji̱ kɛ rɔ̱diɛn represent, they work for themselves. So it's not a administration, not even close to any form of government. Duŋ ji̱ kɛ ti ci rɛl kɛ ku bi kɛn ka̱ny ka̱ny to lät kɛ kui̱ government, thil government kä South Sudan. So kɛ kui̱ kɛn mɔ banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ tim run wänɛ kä Sunday kɛ wu cäŋ ɛ tuɔɔk kɛ kɛn nɛ kɛ ca nɛ ca bi par wec kä ca bi skip ba tuɔɔk kɛ exactly kɛ cäŋ 15 bä guuni kɛ jɛn kɛ Sunday. All right? Kɛ cäŋ 17 kɛ cu thuɔk. And then ci kɔn ɛ kɔn ci kɔn kɛ tim. Kɛ kui̱ kɛn mɔ cɛn bä jɛny bä play ni video nak rɛw kiɛ diɔk muk kɛ thuɔk yɔ. And then bɛ cu jiɛn. Ɛ jɛn di lar kɔn so kɛ run banɛ tok wänɛ kä Sunday. Mi go̱o̱r ruac bi cu ben bu Clubhouse bu liɛŋ bi te kä social media go bi te kä social media. And then ku bɛ stream bɛ bi nuŋ gua kä StreamYard go ba cu liŋ kä Nas News Network. Ci lɔc tɛth lɔŋ ɛn bia te mal. All right, so let's see. Okay, bä kɔn muc kɛ music wɛ thok yɔ bɛ cuga. Rɛw or three, maybe like that. Ɛn wi̱i̱ yɛn gɔaa gua̱n kun diaal. Right. Nɛy ti Nuäärä ca ba mal cäŋ nath. Nɛy ti Nuäärä ca ba mal cäŋ nath. Ca ba mal cäŋ Nuäär. Yɛlɛ kɔr yɛ mi jiäk mi di tuɔɔk. Ca ba mal cäŋ Nuäär. Yɛlɛ kɔr yɛ mi jiäk mi di tuɔɔk. Bɛn ŋɔ nyɛr a puɔl wä bol kɔ, yɛlɛ kɔr yɛ mi jiäk mi di tuɔɔk. Yaŋ a jiäk a puɔt kɔ a duɔɔk, yɛlɛ kɔr yɛ mi jiäk mi di tuɔɔk. Nuäär, Nuäär, mi mar Nuäär, yaŋ ni yaŋ. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ, tak duny ma nyaŋ kɛ jany jiɛ. Nuäär, Nuäär, mi mar Nuäär, yaŋ ni yaŋ Nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ, tak duny ma nyaŋ kɛ jany jiɛ. Nuäär, Nuäär, mi mar Nuäär, yaŋ ni. Ji̱n wi̱i̱ maar kä Nuääri, mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ŋ bi lɔcdu tɛth ni ciaŋ. Kɛn na ciaŋ la naŋ na tekä mi do̱raar. Ji̱n wi̱i̱ maar kä Nuääri, mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ŋ bi lɔcdu tɛth ni ciaŋ. Kɛn na ciaŋ la naŋ na tekä mi do̱raar. Tekɛ nhök mi naŋ ni na tekä, kɛn a buɔ̱m mi gaŋ ni na cäŋ Nuäär, cäŋ cia dual ma yɛn. Tekɛ nhök mi naŋ ni na tekä, kɛn a buɔ̱m mi gaŋ ni na cäŋ Nuäär, cäŋ cia da̱k ma yɛn. Nuäär, Nuäär, wä marɛ Nuäär, cäŋ ni ciaŋ Nuäär. Nuäär, Nuäär, wä marɛ Nuäär, cäŋ ni ciaŋ Nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ. Dak duny ma nyaŋ ja̱ny jiɛ. Warɛ Nuäär marɛ Nuäär. Jiäŋ ni jiäŋ marɛ. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ. Dak duny ma nyaŋ ja̱ny jiɛ. Warɛ Nuäär marɛ Nuäär. Jiäŋ ni. Wi̱i̱ ben bi rɔɔdu pal piny mi wi̱i̱ ŋɛny bi yiëëdu mal jiɛɛn ta̱k ɔ mäc di gaŋ ɔ cieŋ Nuäär. Wi̱i̱ ben bi rɔɔdu pal piny mi wi̱i̱ ŋɛny bi yiëëdu mal jiɛɛn ta̱k ɔ mäc di gaŋ ɔ cieŋ Nuäär. Ta̱k ɔ ko̱r wä gaŋ ɔ cieŋ Nuäär kɔn a buɔ̱m wä gaŋ ɔ cieŋ Nuäär. Ta̱k ɔ ko̱r wä gaŋ ɔ cieŋ Nuäär kɔn a buɔ̱m wä gaŋ ɔ cieŋ Nuäär. Gua̱a̱rä Nuäär marä Nuäär. Cieŋ ni yi̱ cieŋ Nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ. Dak duny ma nyaŋ ja̱ny jiɛ. Gua̱a̱rä Nuäär marä Nuäär. Cieŋ ni yi̱ cieŋ Nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ. Dak duny ma nyaŋ ja̱ny jiɛ. Gua̱a̱rä Nuäär marä Nuäär. Cieŋ ni yi̱. Kumɛ da̱a̱ jɛn gɔakɛ, gɔakɛ lo̱ŋ thilɛ ram cam yio̱o̱kɛ. Thilɛ jiɛc thilɛ ram cam yio̱o̱kɛ. Kumɛ da̱a̱ jɛn gɔakɛ, gɔakɛ lo̱ŋ thilɛ ram cam yio̱o̱kɛ. Thilɛ jiɛc thilɛ ram cam yio̱o̱kɛ. Thilɛ tɛm thi̱n thilɛ ram mac go̱rkɛ. Thilɛ cap la nhɔk tëk nɛɛkɛ, jɛn jaŋdan ɛ wen. Thilɛ tɛm thi̱n thilɛ ram mac go̱rkɛ. Thilɛ cap la nhɔk tëk nɛɛkɛ, jɛn jaŋdan ɛ wen. Kɛ Nuääri kɛ nɛy ti te luth, kɛn mi duŋ ti la luth ram mi di̱i̱t, jiäk mi a kuɛn mi naath a luɔth kɛn diaal, jɛn la wa̱a̱ a kuɛn kɛ thäk. Nuääri kɛ nɛy ti te luth, kɛn mi duŋ ti la luth ram mi di̱i̱t, jiäk mi a kuɛn mi naath a luɔth kɛn diaal, jɛn la wa̱a̱ a kuɛn kɛ thäk. Warɛ Nuäär wä marɛ Nuäär, ciaŋ nɛy kɛ ciaŋ Nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ, dak duny ma nyaŋ ja̱ny jiɛ. Warɛ Nuäär wä marɛ Nuäär, ciaŋ nɛy kɛ ciaŋ Nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ, dak duny ma nyaŋ ja̱ny jiɛ. Warɛ Nuäär wä marɛ Nuäär, ciaŋ nɛy. Kä thiec bi thiec ni gua̱a̱r lo̱o̱ di̱t kä lo̱o̱ baba ni wi̱i̱ Nuäär ɛ di̱t ɛn dan kä ja̱a̱wini. Bi thiec ni gua̱a̱r lo̱o̱ di̱t kä lo̱o̱ baba ni wi̱i̱ Nuäär ɛ di̱t ɛn dan kä ja̱a̱wini. Wi̱i̱ Nuäär kä ja̱a̱ni kä. Wi̱i̱ Nuäär ɛ di̱t ɛn dan kä ja̱a̱wini. Wi̱i̱ Nuäär kä ja̱a̱ni lo̱o̱. Wi̱i̱ Nuäär ɛ di̱t ɛn dan kä ja̱a̱wini. Mɔn nyin ɛ naŋ raar kɛ dɔw, yɛ mɔn nyin ɛ naŋ kä Kɔŋgɔ, gat wi̱i̱ duel yɛ duɔl kɛ rɔm gör ba. Mɔn nyin ɛ naŋ raar kɛ dɔw, yɛ mɔn nyin ɛ naŋ kä Kɔŋgɔ, gat wi̱i̱ duel yɛ duɔl kɛ rɔm gör ba. Cop kä Cumale, cɛ cop kä Cumale. kä wa̱i̱ni a wä ba i̱ muc dee kä dhuk. Duel mi a thil i̱ Amerikin kä wa̱i̱ni a wä ba i̱ muc dee kä dhuk. Jɛ muɔ̱n nyin ɛ naŋ raar kä do̱w, jɛ muɔ̱n nyin ɛ naŋ kä Kɔŋgɔ, gat wi̱i̱ duel yɛ duɔl kä rɔm dhurba. Jɛ muɔ̱n nyin ɛ naŋ raar kä do̱w, jɛ muɔ̱n nyin ɛ naŋ kä Kɔŋgɔ, gat wi̱i̱ duel yɛ duɔl kä rɔm dhurba. Cop kä ci malɛ, cɛ cop kä ci malɛ. Cieri yɛ walɛ thöp kɛ ga̱a̱c kä ri̱ny nya bo̱l jiöm lɛ ri diaal ca wurɛ ni dee thöp kɛ ba thöp. Cieri yɛ walɛ thöp kɛ ga̱a̱c kä ri̱ny nya bo̱l jiöm dee diaal ca wurɛ ni dee thöp kɛ ba thöp. Jɛ muɔ̱n nyin ɛ naŋ raar kä do̱w, jɛ muɔ̱n nyin ɛ naŋ kä Kɔŋgɔ, gat wi̱i̱ duel yɛ duel kä rɔm dhurba. Jɛ muɔ̱n nyin ɛ naŋ raar kä do̱w, jɛ muɔ̱n nyin ɛ naŋ kä Kɔŋgɔ, gat wi̱i̱ duel yɛ duel kä rɔm dhurba. Cop kä ci malɛ, cɛ cop kä ci malɛ. Cieri yɛ walɛ thöp kɛ ga̱a̱c kä ri̱ny nya bo̱l jiöm dee diaal ca wurɛ ni dee thöp kɛ ba thöp. Cieri yɛ walɛ thöp kɛ ga̱a̱c kä ri̱ny nya bo̱l jiöm dee diaal ca wurɛ ni dee thöp kɛ ba thöp. Cieri yɛ walɛ thöp kɛ ga̱a̱c kä ri̱ny nya bo̱l jiöm dee diaal ca wurɛ ni dee thöp kɛ ba thöp. Cieri yɛ walɛ thöp kɛ ga̱a̱c kä ri̱ny nya bo̱l jiöm dee diaal ca wurɛ ni dee thöp kɛ ba thöp. Cieri yɛ walɛ thöp kɛ ga̱a̱c kä ri̱ny nya bo̱l jiöm dee diaal ca wurɛ ni dee thöp kɛ ba thöp. Cieri yɛ walɛ thöp kɛ ga̱a̱c kä ri̱ny nya bo̱l jiöm dee diaal ca wurɛ ni dee thöp kɛ ba thöp.